Angut sa pagtaliwan kang anay congressman, gobernador kag ambasador kang Pilipinas sa pungsod Brunei, Enrique Zaldivar, nagpasar ang Sangguniang Panlalawigan sa anda ginpatigayon nga special session kang Lunes nga adlaw, nga nagadeklarar nga sa sulod kang sangka semana, naka-half-mast ang tanan nga mga Philippine flag sa opisina o sa eskwelahan man. Gindeklarar man nga ang Agosto 26, adlaw kang pagpangasubo kag pagdumdum kay late Enrique Zaldivar. Duro nagapangabay kanatun, especially sa atun nga opisina, nga kon pwede ipauliun ang ana nga bangkay kang atun nga pinalangga nga si Toto Eke. Ugaring nga the family decided nga rugto lang sa Manila itugro ang Provincial Necrological Services, kay nakaapoy run gid ang ana nga asawa si Manang Linda, kag anang bata nga si SP Toto Kali, kag siyempre ang atun nga gobernador si Inday Sally nga ana nga libayun. Gani ginarespeto natun ang andang plano. So instead, sa Wednesday, mahiwat kita kang Provincial Necrological Services sa may misa antes tana ihatud sa may Manila Memorial Park. There will be a high mass sa may Philippine Independence Church sa Taft Avenue. Kag no less than Bishop Estrella will be there. After the 9 o'clock mass, i-present natun ang resolution nga ginpasar kang Sangguniang Panlalawigan kadya nga hapon, bali August 24. Naghiwat kita kang special session, kag nagpasar kita kang darwa ka resolution nga ginadeklarar ang province of Antique in state of mourning sa may Wednesday sa anang paglubung, kag i-declare man nga ang tanan nga mga flags i-hoist half sa bilog nga probinsya for the whole week. Gani, indi run nanda pag-iplano nga ibalik digya ang lawas ni former Ambassador Enrique Zaldivar. Kag ilubung lamang rugto sa imaw ka ana nga tatay si Justice Calixto Zaldivar. Sa Friday, mahiwat man kita kang Provincial Necrological Services digyan sa New Capitol. Pero wara run tana ana nga bangkay kato. Gani dya lang, bali respeto lang sa ana nga pagtaliwan kag sa ana nga pamilya. Para sa Co-op Patrol, Peter Zaldivar.